Écoutez bien, petits et grands, écoutez bien l'histoire de Bluette et Ronchon. Elle a été écrite par Jean-Pierre Hidat pour le spectacle que les trois Chardons sont venus jouer dans les écoles. Écoutez bien, petits et grands, écoutez bien l'histoire de Bluette et Ronchon. Ce soir, Bluette, la petite étoile, est prête. Comme toutes les étoiles du ciel, une fois dans sa vie, pendant toute une nuit, Bluette peut descendre sur la terre pour réaliser une belle action et devenir une étoile bleue. Et ce soir, Bluette est prête. Sur la terre, cette nuit, Bluette va réaliser sa belle action. Cette nuit, Bluette va aider Ronchon à devenir aimable. Ronchon est un ourson ronchon, bougon, grognon. Dans la forêt, sans cesse il ronchonne, sans cesse il bougonne et sans cesse il grogne. Et ce soir, encore, Ronchon ronchonne, car Ronchon a découvert un beau nid d'abeilles, rempli de miel. Et de tout ce miel, Ronchon veut s'en régaler. Mais les abeilles veulent garder pour elles un peu de leur miel pour l'hiver. Tout autour de Ronchon, elles volent, elles bourdonnent. À grands coups de patte, alors Ronchon veut les chasser. Et tout en les chassant, Ronchon ronchonne, bougonne et grogne. C'est alors que, sur les pattes de Ronchon, toute légère, Bluette se pose. « Je m'appelle Bluette, et je suis ton étoile, » dit Bluette à Ronchon. « Pour réaliser ma belle action, cette nuit, je vais t'aider à devenir aimable. »« Mais je ne veux pas devenir aimable, » ronchonne Ronchon. « Je suis un ours, laisse-moi tranquille, c'est bientôt l'hiver, et pendant l'hiver, je dois dormir. » Et tout ronchonnant, sur le sol, Ronchon abandonne Bluette. Puis tout bougonnant, sous les feuilles sèches, il installe son gîte et se couche. Et Bluette est toute triste. Jamais elle ne pourra réaliser sa belle action. Alors, tristement, Bluette murmure la chanson que chantent les étoiles. Et le murmure de Bluette berce Ronchon qui, doucement, s'endort. Mais à peine Ronchon s'est-il endormi que, du fond de la forêt, en silence, un braconnier s'approche. Avec un large filet, il veut attraper l'ourson. Pour sauver Ronchon, aussitôt Bluette s'élance. Sans hésiter, elle saisit le filet et le tire de toutes ses forces. Et le braconnier, pour chasser Bluette, se tourne de tous côtés. De tous côtés, il se tourne, il se retourne, et dans son filet, il s'en mêle les bras et les jambes en poussant de grands cris. Et ces grands cris réveillent Ronchon. Tout aussitôt, le braconnier s'enfuit.
Et Ronchon, tout grognon d'avoir été réveillé, retrouve Bluette toute seule devant lui. « Ah, malheureuse étoile !» gronde-t-il. « C'est donc toi qui me réveilles en poussant tous ces cris. Ce n'est pas ainsi que tu m'aideras à devenir aimable. » Et tout ronchonnant, Ronchon repousse Bluette. Puis, tout bougonnant, il s'installe à nouveau sous les feuilles. Et Bluette est toute triste. Jamais elle ne pourra devenir une étoile bleue. Alors, tristement, Bluette murmure la chanson que chantent les étoiles. Et le murmure de Bluette berce Ronchon qui, doucement, s'endort. Mais à peine Ronchon s'est-il endormi que, du fond de la forêt, éclairé par une lanterne, le braconnier revient. Avec un lourd bâton, il veut assommer l'ourson. Pour sauver Ronchon, à nouveau, Bluette s'élance. Autour de la lanterne, elle vole, et de tout son souffle, elle cherche à l'éteindre. Mais derrière les vitres, la flamme est à l'abri. Alors Bluette agrippe le chapeau du braconnier. D'un seul coup, elle le rabat sur son visage. Et le braconnier, qui tout soudain n'y voit plus rien, lâche tout ensemble la lanterne et le bâton. Et le bâton, en tombant, frappe Ronchon. Tout aussitôt, le braconnier s'enfuit. Et Ronchon, tout grognon d'avoir été frappé, retrouve Bluette toute seule devant lui. « Ah, misérable étoile !» gronde-t-il. « C'est donc toi qui me frappes à coups de bâton. Vraiment, ce n'est pas ainsi que tu m'aideras à devenir aimable. » Et tout ronchonnant, Ronchon enferme Bluette dans la lanterne et la suspend tout en haut d'une branche. Puis, tout bougonnant, il s'installe à nouveau sous les feuilles. Et Bluette est toute triste. Enfermée dans la lanterne, Bluette est si triste qu'elle ne peut plus murmurer la chanson que chantent les étoiles. Et Ronchon ne s'est pas encore endormi lorsque, du fond de la forêt, furieux et décidé, le braconnier revient. Avec un gros fusil, il veut tuer l'ourson. Alors, tout éveillé, Ronchon découvre enfin le terrible braconnier. Et Ronchon, épouvanté, en oublie de ronchonner. Pour sauver Ronchon, dans la lanterne alors, Bluette se balance. Elle se balance tant et tant que la lanterne tout à coup se décroche et cogne la tête du braconnier. Et le braconnier, à moitié assommé, laisse tomber son fusil, qui fait feu en tonnant. Et Ronchon, terrorisé, en oublie de bougonner. Mais sur le sol, la lanterne s'est écrasée, et Bluette est tout étourdie. Alors, au creux de ses pattes, Ronchon recueille Bluette. Et Ronchon, tout ému, en oublie de grogner. Au creux de ses pattes, doucement, Ronchon réconforte Bluette. Et doucement, Bluette reprend vie. Et tandis que Bluette reprend vie, Ronchon lui sourit.
Mais avant que le jour ne se lève, Bluette s'est envolée. De la terre maintenant, Ronchon la voit qui brille, toute bleue dans le ciel. Et tandis que Bluette brille dans le ciel, sous les feuilles, Ronchon s'endort. Bluette, la petite étoile, n'a pas pu aider Ronchon à devenir vraiment aimable. Mais Bluette a réalisé une belle action. Avec courage, par 3 fois, elle a sauvé Ronchon du terrible braconnier. Maintenant, Bluette est devenue une étoile bleue, et Ronchon est devenu un tout petit peu moins grognon.